Бортовой платформе, бортовой прицел гӀур дац. Так, хӀун бара? Платформе прицел. А да хӀун дан деза, хьажа вайша со. Цхьа лесопилка бен яц кхуза. И лесопилка вайшимма дӀаяьхьча, карта чекхдолуш дац, кхидӀа а кхуза дӀалелало ма яц. Платформа с краном. Али, зай ма генар хьая иш, иза, Тамерлан. Цара ший бара сан хьажалахь. Корто ялур яц уьш. Ший. Хьалаьлла нагахь. Давай, в общем. Хотя цхьаммо цхьаъ ян еза, ша хӀоцуна, иза а йоцуш хьо еза цхьаъ. Хуй гена. Погрузка юкъ до того гена. Паттал де. Сразу цхьа рейси чу верун вайша, аш тележка такхя. Ти. Ас тӀаьхьа тес чу дар те? Бензин тар дуй те цига, дӀо, топливо. Унза. Топливная станция и погрузка генахьам я. Яци. Цига заправка еш. Давай бортовой, аса, уй, прицеп, аса, тос и бортовой. Ишам скинуть тер, вайшим, ца йо, да. Полный привод шайгла тела. Шо Урал гӀолай. Собар де, вайши. Направо вирзан. По дороге. Цхьана сворачиваться дер, дӀаволуьйту. Вниз. Заправка вогӀуьйту. По дороге. Нис некъаца по дороге вообще свернуться дер, дӀаволуьйту. ХӀара Уралег хьалха. Хьо уже дӀавахана тӀаьхьа. ДӀаваха. Ший хьал ма иза дӀайода. Вай шен совнах йолуш хуьлу шен ший хьал иза. Так, цхьа ма айиш, мас. Им скинуть дийр, цхьа ца йода, там. А, шимо скинуть я, а? Давай, давай, давай. Давай. Смотри, сейчас, масса что ли? Три лох сам. А барх дийр. Вид от первого лица, так, кӀай болу хӀума. Аш юххера хьаьжча, докъе бак прозрачный чохь долу, докъе лозуш. Экран юххе тӀеяхча, да? Эти. Алло. Делам бензин. 10 литров. В минуту. Ахуй, окха, там. Приблизьтесь, чтобы разблокировать. Во. Гаси Роман. Ой, час. Ой, хьажа. Деру хара. К700 ю. Ас цу тӀехь тосар прицеп хӀинца. ХӀара лес. Собаре, хӀара. Саца, тана, дам, саца. Отцепить прицеп. Пересесть. Красный. ХӀара цул дика гӀур яц, по идее. ТӀехь таслой. Да, это. Нужно приблизиться, вот. Тасло. Боху хьамчу. Безумно шин. Со а дӀа ма ца йоьду лар цӀа боху. Типа дика ца йоьду, ручник тӀехь хилла постоянно. Ма, дика ца вай. Аса дӀайодар кхин всё равно. Яла йода. Доккха хечхол дьявал веза. Зар йо юкъара ара яккхий. Да, валан, тем. Да, точно. Ладно. Ты сана галя дол, хачвар. А хӀокхахь кхин цхьаъ ма ю? Трактор ю? Ю. Для Тамерлана. Из яц? Яц, трактор ю обычно. Сон гуш ю. Тардел, ди. Обалди. Со хьала вали? Полный привод, и он дует. А. Бок диф. Кычхол я ерерити. Так, вот и намёк. Дела, вож хилла, тохар шуайс мари. Он маш. Дела, цайнаг шуайс мег шу хо. Аха, шуайс. Дела, то маш. Ты чё, гӀоли де елера? А налево видно. Так. Заправки вагӀерта, налево видно. ХӀара хуй, хӀара Урал. Пам хӀотту. И хьуна ю, Тамерлана бу. Лаца хӀуцци. Э, вогӀанчун хӀара юкъа кара. А вон топливо дун сон. Ах, короче, 100 литр диза. А? А? ХӀун бара? Цали. Хачхула веста. Веза. Иси ара моккха. Истол хьажла оккха. Он ис хечу, тянлала, да. Дьявол вышел. И болото, чё? Эх, бацо, шо. Карта тӀехь некъ болуш. Ца йолу. даьлла. Хьуна духа дӀайолуш. Лелахь лера хьуьлла лева волуш боху. Хьан тачка охьакхетта яьлла Ӏари. Ма буксовать деш, а? Тиалла иш. Ну, дӀа ма нисдали. Хала вахсаттина йолу. Назад вала, кхин со тӀехьа, и муьлххачу картан тӀехь, и хӀуъа машен яла со тӀехьа, дӀайолу, дӀа а ца юьйцуш. Ткъа тӀе а тесна, дӀаяккха еза хӀума, дӀаяккха а хӀума юха а веза. Там назад вала, юха, тхо хилча а вара, хьан веза? ДӀаваха хӀуза, юха муха вара? ХӀокху уже кхидӀа болото яц. Промежуток яра. Элаю. ХӀокху буйи. От первого лица хӀоттур иза, танк санна дерш. Иштта слева гӀола хӀокху вайс. Бревнаш хьадахьаш хьайн кхуш ван везара. Тем более, ай ши хьалуза, хьо меттавалла, ва? Цхьа некъ ло беза. Дела, болото вала. Дела, дикча ин заправка. Тхуна топливо дӀадолуш. 135 литров. Ага, йо, топливо стар. Кхуза йо, ерза ца веза. Ца веза. Всё. Валит. Валил. Иштта йоцурара ма. Обалдела, обалдела. Сацла, хьан ма ваьлла? Кхуза поворот йиш, хьал. Зитта мел чӀогӀа лаьцна. Зитта кхийо. Сразу оккха дӀаверза. Али, лей, соккха дегам, къаьхьа дегам. Кхуза юхаверза веза, лакха тӀехула веза. Дела веза, лакха тӀехула. ХӀун ду цигахь? Вуьшта боккха хӀуттас веза. Эла, хӀара бу цига. Ой, хӀара-м едда дӀаяхи ца цхьана агӀор. 6 литр бензин дӀадаьлла уже. Заправка йина араваьлла. ХӀу 6 литр, 20 литр дӀадаьлла сан. Цигара хьакхай. Лер ца ваӀа тӀетана вара Урала. Хьо цхьа гӀадюкъ сетташ йолуш. Качать ду. Ду, ду. Эй, меллаша вала оццахь, 45 раунд. Бес нахьтия. Батту гӀийна аса траншей чу. А нист некъ тӀе. Некъ, ван эр са, просто резко чу твех. Мор дӀакхийкар ма. Право дол, канал чу. Так, хӀокхахь, иза некъа вогӀу, иза лаппа. ДӀагӀо хьала тӀехвале. Право боху. ДӀагӀо, суна хан еза, хӀокхузахь йолу вец. И такого веза цо раз. Эй, хьайн де дакъа да, сан веси кхузахь. Хьо хӀара дика. Дела, хали я. ДӀавоьду. ДӀа ца воьду? Йой. Йой. Хьо хези? Йой. Стенга ву хьо? Йоу. Хьо стенга ву хьо? Хьо некъа дӀагӀо йийхаро. Аса вист ма ца валара. Телефон тӀехь хир со генехь. Да, босс, прям дӀаван. Дера ван вара. Иштта бара. Гена хилча хӀума дац, некъ иштта бара. Ӏамал дика дай. Лоч. Ой, пупсе. Пока яр куда. Полоты. Делает амка. Хаза некъ дӀаболабелла. Карт хьама диллан сатта сатта. Кхай, кхуй, кхуй. ХӀара цхьа гӀадюкъ сетташ йолуш хӀокхунна дац? Разблокирован для Серомакс просто. Гайта ца гойту. И юкъ Урал юкъ, я еза, еза, ма да, я. Красик сох яра, ха. Мис хат лаха леш хилар погруз. Па тӀе ма я. Та да вон. Та да вон. Бля, течка ту, течка да, метром. Юха верзан тӀе вац еза. Эй, ваьттан, юха верза мега. Хьала мизер. Хьо сан Ӏа ца вогӀуш, касим ца. Та улича, цига заправка яшна. Бога, да, Дела да. Да, яка, Дела да, я. Ваш грузовик не может понести как бы такой вес, бо, а? Тележка, харжа, харжа. Вес ца такхело, бо, представь, К700. Отцепить прицеп. Тай, хуярта. А? Иццай, Урал яри. Ю. Урал ю, но и яц цунна, и я. Стандартный ши. Уж перевозить, бревна перевозить делать, я. Делон, селхан дира, селхан дира хӀара хӀума хьан йолу машина тӀе тахана дика. ХӀун дина бу ас? Селхан со санна хьо тӀехиъна машина Ӏад тӀе бах. Вау, К700. Ой, цунна ца, а, вес ца дахо. Селхан, дина хилча хӀума. Ал дийлута. Ӏадаза хӀую яла. Еру алхита. Ва кхиам яц со гӀаш ца вагӀа. Хьан тӀера? ХӀую яла шаг. То выбор. И хьавеанчиг хӀул ца вуьйцуш. Прямо вахайчу. Так, собар дела. Топливная станция, погрузка бревен, Ӏаьржа точканаш. Ладно, бревнаш хьаийца. Есть лойт. Прицеп агӀаьрчо. ДӀадисло, дӀадисло. Вал, дӀаю. Тер. Хьавен, хьовза хьавен. Хьажло рёма. Пройдено 2 километра. Необходимо. И прицеп чу муха йохкуш? Вот это а чач ца йохкуш. Прицеп. ДӀахӀоьттира цигахь. Первый раз. А, бортовой прицеп. А, Али, ас и хӀума тӀе ца таӀано, К700. Я. И бен гӀаркъа шаьл К700. Ва васлиш, харжлома. Суна хаза ма ца хезара. ДӀаяккха иштта дош яцара. Валла, хӀара дац хьо первый тӀехиъна. ДӀаяхийта. Вот я. Теш леттер сан. Готов. Собар де, саьнгаш вала ярчу. Прямо вахча дерти боху. Кхига. Не, некъ царна вуьдуш, хьавеана бо. Я, муха некъ бу те? Хьавеана некъ со веза. Самый дика некъ и бу. Болото ма яц. Кхин яц, кхин мича вогӀу вало? Хьо бензин. Ола аса. Хьай первый хила Урал тӀе хьаве. Ва хӀара гӀо яц, хьайнаг санна ю дара. Йодар ца дуьйцу. Ца хьовш яги. Ялуш яги. Бревнаш вай шен тоьаш ма ду иштта. Хо, и. А? Хьамо. А? Хьамо хоочко мол. Девять тукъуш, та восемь бен дизуш. Вайшин свет хӀума ца го те, хьо? Ца. Я меш ве. Раз тармо. Хьокхам некъ ди. Карта даже. Там моссан движение, как раз она триангл. Ау. Битта тӀаьхьависнера со. ХӀун араволуш бая? Хьан веанчуьра вуьйцуш вуй вайша? Вуьйру. ДӀагӀо ру чу. Карта тхьаьжчу. Масийтта, масийтта, мин виновата. Карта тхьаьжчу. Пана лево, право, да, ну. Ой, некъаш запоминать. Ца дала кхузахь, кхин хӀун ду, а, хӀун заметно, а? Картан де, сан гена хета, хьо вуьш сиха дӀакхаьчча хуьлу. Цо меллаш вуьш я. Найм хичаьхчара хатта а баьлла боху, да? Заправка ца ял. Слава хаза. Ду, дуккха тӀам. ХьагӀун. И шен тӀе яра, иза и моьтту суна яра. Ремонтный, ю аса. Ремонтный хьаьвсанца болото тӀехьа. Оцу хи чухула дӀавалахьара вайша. Хи аьлча болото яра. Али цига кхаьчча вайша. Вайша цига дӀавалар ву хӀинца. Ахьам хи дуьйцу хин генахь дара болотан чу. Кхахь сета сеча хьуьйра хьуьйш. Дуьйстанис. Хьал дехьа ваша дӀавахана следующий. ХӀара чохь йиси со, йо. ДӀаваханчуьра хьо. Юхавечу хенахь хало йоьду хьан. А первый Урал всё равно дика хилла. Представь, хӀинца хьал передний привод летта ца хилла. ДӀайогӀу та? ЙогӀу. Кара дӀайоьдучу, ну. Летта ца хилла ца, дӀаваха, йоьдур. ХӀинца летта хилла, тӀемал хьо. Ай, Карима. Мёртвый, со смысл си, надо. Ой, бам, бер, а ты сару. А, Дела да, итт юха-юха ма юьйцу. Ца дӀакхетта те сан, мёртвый са. Зам ца го суна ма. Дела, дукха дитт, дукха бодагӀан. Экс. Цига тӀе кхочуш ву. И важа йоккха баллонс, мичахь? Дитт дукха вадваьжна, некъа тӀехь, прицеп бодагӀан. Дитт шун. Не, нис кхин чу доьжна. Хьала, некъ ерриг дитт доьжна. Машен тӀе лелла, прицеп. Хьан оккха ду цхьаъ иштта. Машен дехьа елийна, скоро ду прицеп. ХӀара ма ду иштта кӀорг баллонс волчу. Хи тӀе кхача валар вари. Айн дехьа вели. Бах ца вели таш. ХӀара хи хьалдаьлла, Макс. Уровень слишком высокий был. Дела, газ дӀахоьцуш. Газ дӀахоьцуш, ну да. Иштта, не, иштта буксовать ца дойтуш, ягӀийта тикам ю да. Реально, сан дина ца, ана. Ты чё, а ма хетла газ? О, я, сис. Ну, пробуксовка стоит. А, та, ич машина, аккуратно. Дела, ма гена, ян. О. Назначение точка. Гена, ам хьо вун сун. Ай, иза. Со оцу хи чохь лаьттара. По идее, йоккха расстояние ма яц цунна, со ца ло, вовшах гур ду. Чекх ду. Тет лаьттара. Оха некъ дика бу, тем более, гӀаьттина дӀавахана со. Охшани. А? Обара? О, ник бах, ник, цаго. Лёх, сама, ну, ник, не, сгуш. Свечи гар, гур ворон, генар. Вара. Алсолотя. Хил диява чо. ХӀинца пригод тосеци йозига. Арам да, чу яла, яла, да, есть. Намаре спас, чё? Ва, сецца опасный уровень, вот и. Да, сона хиттар он, сацмай. Сецар уже, всё, хьо тӀехула чекхваьлла, вообще палмина. Хьадел да, ревешин. Кахта север. Да, туре. А вале, дӀакхочу де. Трос. А, дӀакхочу, роху. ДӀаяха, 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 дӀаяха. Ит тесара. А. Хьо хьалха дӀавоьду, тӀаккха суна тӀаьхьа вон, некъ диц ца ло. Хьо прицепаш тӀехьа дӀавоно. Цхьана хилар тӀо хӀума. Ца рейс еш, цхьана а дӀасалел ду. Рейх ца йодар цига. Рейд вац, рейс тӀаьлла. Амма ца йоду газ нах луьй. Хьан сац ма сац, хьо вац? Эр вац. Харам ва. Хьавал, цӀаху. Харам. Вперёд, полный привод, дай, Алла, хьаланаш, пробуксовка, всё. А то пробуксовка, бугӀа ваьхьа хьала. ГӀахьа некъа, дай, иза. Дай, ихас. Хьала то, дай, иш леру иза. И, чё, да. Пацана, чё айс? Бензина. А, гена ешам ваш. Вэж дӀа, вэж дӀа волавелла, меттигаш цунах. И ца кхаьчна? Когам лесопилка, цунна дуккха дальше. Главное, Ӏамма лаьрш лаьтта. Тайнаг чехкхетта, ас газ тӀе ма елла. Ва ма вой хьан цу тӀе. Со хьалхавалийталла. Иза вай дон, со сеца ма сеца хьо тӀехь хилча. Юха со хьо заста хьо меллаш вахана меттехь, со меллаш волчу хьо юха гена ву. Хьо тӀехь хета гӀерташ, кеца там. ХӀинца со хьалхавалийтахь саца. Хаьара а хир ду вайша. Харц ма хар. Давайте. Передний вот. Нийса вочу вуй те, картан ваш. Вон, да. А гараж тӀехваллуш ву. Йо, йо, заправке кхачо хӀума. Ей бацара, и лело беза ма. Тен хьаэтта хилла да? А. Четар дӀаяьхча гӀур. Задание йолу бах. Дера бархӀ очко бен ца би. БархӀ ас боху-м, и задание дӀаяьлча. Кхинаш хӀокху картан тӀехь дӀахӀуьттур ю-кх и? Хьажар ву. Хьадарш метта. И я хьажа ас, къурбе. Али, ле. Вайшин превьюшка рисун тамерлан. Собар де. Хьалхин превью яц тахана. КамАЗ су. Собар де. Так. Ӏадин дӀавахарий. Нийса ваьзний. Лацавич. Так, хӀокхахь. Прямо. Подожди. Лацавич, карта ца хьажало бу. Иштта хуьлий? Хуьлу ма. Машен саца, ша соцу карта хьади. Машен ца боху сан, со луьйчуьра сацавича ца хьажало карта. Машен, машен ба, машен. Машен ца юьйцу ас хӀу. Хьайга цхьа дуьйцуш волуш собар де, ба. ХӀун дуьйцуш ву, хьан дийца? ХӀун превьюшка бара? Цхьа хаза закат хир, восход бара. Скриншот вохуш. Вацара, момент сов. Видео хьажа хьажа, иштта ма. Ай, харц ма мис. Харц ма лаьтта. Нийса мо ла вений вайша. Дикка он я тӀехь. А, тӀехь ваьлла вайша, тӀехь. Дела да ваьлла. Цу тӀе буьйжу некъ баа ма бац цигахь. ХӀокхуш хьовза веза цхьана круг. Цигахь дичча ду. Дичча ду, или хӀокхахь тӀе ца тӀеверзаш, или цхьа хьовза. Оборди. Лесопилка изий бен гӀуллакх еана яц. Короче, налево некъ ваха дийца. Дичча гӀул ца вогӀу те? Дера хӀокхахь ца дукху. ХӀокхуш вуьту. Танкиг дера гӀо саций аса кара. ХӀара некъ, хӀара некъ ма боху хӀокхуш мо. Некъ хӀара ма бац, тхе дӀадахана речка санна дичча ван. ХӀара ю. Вроде, вроде дӀа ма кхаьчча. ХӀара ю. Принимайте товар. ДӀаяьккхалара цунна тӀаьхьа, бетахь. Спасибо, достаточно было. Всё? Израсходовано 200. 367 литров. Израсходовано. Заправка цайчи тоьар хилла суна. 270 вечер. Суна гуа, грузовиков разблокировано шесть из семи. Четыре из семи. Пройдено. Время игры. Топливо израсходовано 367. Представь себе, и цо ма дийна дукха. 800. Кел карта хьаделла хир ду. Получено очко прогресса. Доступна новая карта машины. ХӀинца продолжить это она. ХӀинца чу волса, допустим, карточку. Ну? Чекхъяьлла. ХӀара-м чекхъяьлла. Кхин карта хьаделла хир ду. Хир ду. Завершить йо. Е, давай.